groundbreaking ceremony kang sarong proyekto kan sa tuyang syudad na pinamamayuhan kan sa tuyang City Mayor, Mayor Noel Irosal, asin sa tabang ban kan sangguniang panlungsod na pinamamayuhan ni Vice Mayor Cristobal asin kan sa tuyang mga councilor. Bago tapo po na lang sa tuyang aktibidad, agalan tapo ang grasya kan sa tuyang kagurangnan para sa tuyang opening prayer, apodon ko po as City Councilor Father Jim Andes, tapos po susundan po inigan sa tuyang National Anthem and the SPV. Sa ngaran ni Ama, Api, Espiritu Santo. Amen. Call on our Barangay Captain of Barangay Lamba for the opening remarks. Barangay Captain Norberto Abion. Parang pakanta po siya. Inop sa gabos, minataw mo na kung galang sa tuyang ginagalangan na may gusto na Mayor Martina Pangon, asin nagsayang pag-iriba na si Vice Mayor, City Councilor, sa tuyang pinakamay gusto na engineer sa City Engineering, si Sir Engineer Ibo. Salamat po, Sus Marina Aga po sa Sendo Gapos, lalong-lalo na sa tuyang maigos na Alcalde Mayor Noel Rosal, sa kuya pong mga pag-iriba sa konseho, sa mga city councilors na yaon digdig. Of course, Engineer Ibo, ang sa tuyang city engineer, our friends from media, ang barangay council po sa panginginutan ni punong barangay Bert Abion, sa mga sa council members ng barangay Lamba, sa mga barangay Kagawad, sa tuya pong mga amiga sa media. Salamat po sa indong presensya, asin sa giraray maray na aldaw sa indo. Ini po sarong importanteng aldaw na naman, lalong-lalo na digdi sa barangay Lamba. Yaon po kita nagkatiripon para sa groundbreaking kang water supply system digdi sa barangay Lamba. Kung sa po aramtang. Kuyan po, bago ang gabos, bago yung tubig, gusto ko muna i-speaker man sa inong gabos. Ini po, sarong ini pong programa kang syudad. Halos 5 years na po ini. Dahil po dati mga informal settlers, diga mga tao, ini ang pinapuntang in-house housing program. Pinapuntang localized na ginibukang syudad. Pig-improve tayo ni Paloy-Luway. Pero maabot ang panahon, I assure you, na garo ini subdivision. Siyempre, pag nagkaigwa naman maray ng income ang mga katugangan tadigdi, kasarabay na si Kapitan. Mapaka-right tayo. Pero po, nakulong kitang housing, expand ka, and they mag-exception as long as you are from Legazpi. Number 2, dahil kang titulo, dahil ka talagang nagsadiritan, you deserve. Yan po ang pinapunta mga localized housing sa syudad. So ilalagda na talang puling dahil nagtamalagpilit niya, this will be powered by solar. Yun ang mga programa tayo. And of course, the water system as mentioned by the Vice Mayor. Just to give you a glance again, ini po medyo ang tubig na digdi will dig up to 180 feet, and this will be powered by 3 horsepower submersible pump. And para tayo makapagbilis na, ikaw kita kibagong ngayon na inideta na ikaw concrete, so ginibuta to 2,000 liters na steel tank para mas madali. So this will also be powered up sa mga taga-digdig. First time sa Madin ako mapapahid ni kuryente. This will be powered by PV Direct power panel, 8 panel para i-run ini submersible pump. Now, sabi nga ni Kap, paano ka magwas tubig? So initially, we will be again putting up 5 standpipe, lalo na kung pababa dahil by gravity, elevated lang kita. So dahil po ba nagawa? Patatawag kita po, but we have initially for the amount of 861,000, talagang taon na 5 standpipe para sa tuyang Macaro. So this is level 2, pigapuntang level 2. So yan tabi para pagkatagaran ang city engineering team for this design. So again, dahil ako paraalo ito mga program pagkita, gusto ko pasalamatan siyempre. Ito pinipaglingawan ng sanggunian, added by the Vice Mayor para pakatupo sa pagtao sa tuyang. Kaya additional pondo para sa mga barangay. Parang pakanta po giraray ang tuyang City Mayor and our Vice Mayor and our City Councilors para sa tuyang groundbreaking activity.
Ini pong proyektong ini magiging dakulang tabang sa Barangay Lamba para maaksyonanan sa indang problema sa tubig. Botox. Sila na, sisa na, na. Yon, botox namin.